ШоллагӀа, духьа ламаз, ер дезагӀа дола суннаташта юкъера суннат ламаз ма дий. Даьла Элчан цӀерагӀа дукха хьадоагӀаш, къамаьлаш долаш, Къуръан чу Дала хьоахадаьд: «يسبحن بالعشي والإشراق», аьнна. Ал-ишракъ аьнна цӀи я духьа ламаза. Ишракъ яхар малх хьалкхийтта, малх къаьга ха я. Цу хана ламаз деш бола нах дика нах ба аьнна Дала Къуръан чу хьоахадаьд из. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ший хьадисашка хьоахадаьд: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى», аьнна, имам Муслимо дийца долаш дола, сахьихь долаш хьадис доагӀа. Цу хьадисо йоах, хӀара саг Ӏуйранга мел воаллача хана ший хӀара маьжена сагӀа дала деза цо. Цхьаькха хьадисашка белгалъяьхай-кх пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, 360, 360 маьже йоал хӀара сагах отдельно. 360 хӀама сагӀа дала деза цо. ТӀаккха цхьабола асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, тхога таро мичай?» аьннача хана, цига аьннад пайхамаро: «Оаш СубхьаналлахӀ оале, сагӀа да хьона. АлхьамдулиллахӀ оале, сагӀа деннарг ва хьо. لا إله إلا الله оале, сагӀа деннарг ва хьо. الله أكبر оале, сагӀа деннарг ва хьо. Дика хӀама де аьнна наха Ӏа амар дой, дика хӀама хьалхадоаккхе, сагӀа денна ва хьо. Во хӀама де аьнна Ӏа нахьи дой, сагӀа денна ва хьо. Наькъа тӀара хӀама дӀайоаккхе, сагӀа денна ва хьо. Духьа ламазах ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа дой, цу 360 маьжен дегӀа тӀера хам беш ва, сагӀа телаш ва яхаш дола маӀан чувода хьа». Цу духьа ламаз эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат суннат ламаз деш, духьа ламаз кхоачашдаь воалл хьо. Ну, диъ ракаӀатал кӀезигагӀа ца дича бакъахьа да чӀоагӀа, йоах Ӏаламнаха, аднал камал оал цох. Дизза хьо суннат хьаде воалле, ши ракаӀат даь салам денна, цул тӀехьагӀа цхьаькха ши ракаӀат даь салам лу Ӏа. ХӀана аьлча пайхамара хьадис доагӀа-кх, ер духьа ламаз дувцача метташка: «من حافظ على شفعة الضحى غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر». Духьа ламазах ши ракаӀат суннат ламаз даим дукхагӀа мел йолча хана из деш лорадаь саг вий, форда тӀара чоп миссел дукха дале а къиношта гешт дергда цунна. Ӏарбаша киная оал цох, да, переносный смысл. Мел дукха дале а хьа къиношта гешт ду хьона Дала, яхаш, цу ламаза оттаяь йолаш йола оагӀув я из. Цхьаькха къамаьлагахьа Бухари, Муслима хьадисагахьа хьоахадаьд из, Аба ХӀурайрат яхаш, Элчан безагӀа болча асхьабех саг ва-кх, цо хьоахадаь: «أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام ثلاثة أيام في كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام», аьннад цо. Даьллахь, сона чӀоагӀа дукха везаш вола Даьла Элчано сога васкет даьдар кхо хӀама леладе аьнна. ХӀара бетта юкъе бутт Ӏаьржа этта кхо ди мара кхабалахь, бутт Ӏаьржа этта оал-кх вай, да, 13-й, 14-й, 15-й ночь. Бутт полностью хьабоаккхаш ха я-кх вай из. Духьа ламаза ши ракаӀат делахь, Ӏовижалехь витр делахь аьнна. ТӀаккха духьа ламаз эггара цун дезагӀа долаш дола ракаӀаташ бархӀ ракаӀат, по два ракаӀата, диъ суннат. Но амма бакъда 12 ракаӀат аьнна, тхьовра аьннача тайпара из ламаз доагӀа. ДукхагӀдар 12 ракаӀат да. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха аьннад из, ну, ШафиӀий мазхӀабагӀа-м кертегӀдар бархӀ ракаӀат мара дац, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, бархӀ ракаӀат мара даь дац, тӀаккха 12 ракаӀат дувцаш дола хьадис до конца достоверно дац, но хӀаьта а цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа из хьадоагӀаш да, де мег из яхаш дола жоп харжад дукхача Ӏаламнаха. ТӀаккха из хьадис мишта дар, цу хьадисагахьа доагӀар: «إن في الجنة بابا يقال له الضحى، فإذا كان يوم القيامة نادى مناد: أين الذين كانوا يديمون على صلاة الضحى؟ هذا بابكم فادخلوها برحمة الله». Ер сахьихь хьадис да, ер хьадис дийцар имам ТӀабарани ва. МуӀжамул-Авсат яха жай да цун. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ялсмален духьа аьнна Ӏояздаь цхьа наӀар йоал. ДукхагӀа мел йолча хана постоянно духьа ламаз хӀаьта минимально ши ракаӀат деш хинна бола нах бий, уж хьа а бийха, цу наӀара гӀолла дӀачубаргба Дала ялсмале, аьнна. ТӀаккха цхьаькха къамаьлагахьа, цун количество, Ӏадад оал-кх вай цох, белгалдеча метте доагӀа хьадис: «إن صليت الضحى ركعتين لم تكتب من الغافلين». Постоянно ши ракаӀат хьо деш хуле, и цу дийнахьа ши ракаӀат суннат духьа ламаз Ӏа дича, гӀафил хинна вац, гӀафил нахах вац аьнна дӀаязвергва хьо. «أو أربعا كتبت من المحسنين». Амма бакъда диъ ракаӀат духьа ламаз дой, дика хӀамаш деш вола дика саг аьнна дӀаязвергва хьо. Ихьсан яхар уже высший степень я хьа из. ГӀафил ца хинна волаш вола саг фийла а волаш, Ӏибадаташ лаьтта дика бусалба саг ма вий, цу лакхагӀа йолаш йола степень я хьа из ихьсан. «أو ستا كتبت من القانتين». Къанит яхар даим дукхагӀа Ӏибадатах ваьнна кхы а лакхагӀа йолаш йола степень я. «أو ثمانيا», бархӀ ракаӀат деш хуле ма, «كتبت من الفائزين». Фаиз яхар высшая награда оал-кх вай цох, котало кхаьчар ва-кх хьа из. «أو عشرا لم يكتب له عليك ذلك اليوم ذنب». 10 ракаӀат цу дийнахьа Ӏа дой, цу дийнахьа къа дӀаяздергдац хьона. Цу дийнахьа къа дӀаяздергдац хьона. ХӀана аьлча гешт даь хургда Ӏа деш дола къинош. «أو ثنتي عشرة بنى الله لك بيتا في الجنة». Цхьаькха хьадисага «بنى الله بيتا من ذهب في الجنة» аьнна доагӀа. 12 ракаӀат Ӏа дой ма, Дала дошох гӀала, замок йохаргья хьона ялсмален чу. Иштта аьннад йоах пайхамаро аьнна хьадоагӀаш дола къамаьл да, аьнна хила тарлуш дола къамаьл да, аьннад яхаш йола версеш дукхагӀа я. Но Даьллахь, аьннадий хьо точно яхаш, зӀамига сомнени я цох. ТӀаккха из ламаз постоянно даьчоа хулий из гӀала йогӀар? Е цкъа даьчоа мара хилац из яхаш хьаоттадаь хаттар, е ламаз Ӏа цкъа хьа мел деча хана да из, каждый раз е ламаз хьа мел деча хана лакхе волча Дала ялсмален чу хьо из цӀа дох. ТӀаккха Даьллахь, Дала ялсмален чу хьона цӀа дегӀад аьнначул тӀехьа уже ялсмале гӀоргва, ялсмале гӀоргва яхачарех дӀаязве ма хулий. ТӀаккха ялсмале гӀоргва яхачох дӀаязваьчун иман чу волаш мара хьо кхалхаргвац яхаш дола из оагӀув ма йий. Но амма бакъда бусалба наьха оагӀув малагӀа яр? Дала бокъонца из хьайгара къоабалдаь, къоабалдаь, дӀаийца хьона маьл хьалой мара мичад из? А из къоабалдой деций хац вайна. Из къоабалдергдий деций хац, хӀана аьлча дукха хӀама хеттад ламазах Дала. Цудухьа дукхагӀа сатувсарг 90%, 99% къоабалдаьдда-кх яхаш сатувсарг я вай. Но амма бакъда, бусалба саг гайна-гайна цкъа ялсмале гӀоргва. Каш чу цунна Ӏазап хуле, махьшаре хало хуле, жожагӀате воде. Цудухьа хьисабе ялсмале жожагӀате вахалехь, укхо мел даь долаш дола дикий мо хӀама диста ма дезий укхунна цкъа. Цудухьа Къуръан чу хӀама йоах Дала: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъал заррат миссел Ӏа даь дика хӀама, во хӀама, эза а эза, диста а диста, бекхам бергба хьона. Во хӀамаш цхьа процент дукхагӀа хиннар жожагӀате вуд, дика воллашехь, бусалба хинна воллашехь, наказани чакхъяьлча ара а ваьле, ший ялсмален чу ший ягӀаш замкаш а цига дӀачувуд из. ТӀаккха хӀанз вай дийца духьа ламазаш цо даьд аьнна, из Дала къоабалдаь цун маьл хьабелча а, из гӀала цунна егӀача а, Дала гешт ца дой, во хӀамаш цун дукхагӀа котдаьнна хуле, жожагӀате ваха тарлу. Но гайна-гайна цкъа цу жожагӀатера араваьнначул тӀехьа ялсмале дӀачукхаьчача, из гӀала а, из замок а ягӀаш я цун. Вот из маӀан да цун, из оагӀув я цун. А цхьаькха ма вал духьа ламаза доацаш сахьихь долаш хьадоагӀаш цхьаькха хьадис да. Сахьихь долаш хьадоагӀаш цхьаькха хьадис да. Хьадис мишта да? Дала хьадайтача дийнахьа парз ламаз доацаш, 12 ракаӀат суннат ламаз лорадаь саг вий, 12 ракаӀат суннат ламаз лорадаь саг вий, из Дала цунна ялсмален чу гӀала йоах, цӀа доагӀа аьнна. Вай парз ламазах деш долаш дола раватиб суннаташ оал-кх царех кхы а. Ӏуйра ламаза хьалхара ши суннат, делкъа ламаза хьалха шиъ, тӀехьа шиъ, ялх хилар-кх вай уж. Малхбуза ламаза хьалха шиъ, маьркӀажа ламаза тӀехьа шиъ, пхьера ламаза тӀехьа шиъ. ХьадоагӀаш да уж. ТӀаккха малхбуза ламаза дараш дополнительно кхы а ӀотӀатехачарна юкъера да, цудухьа Ӏуйра ламаза хьалха шиъ, тӀехьа шиъ, ши ракаӀат, делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат, тӀехьа диъ ракаӀат, маьркӀажа ламаза тӀехьа ши ракаӀат, пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат, Ӏа дича 12 хул хьа уж. 12 деш хинначоа Дала ялсмален чу из цӀа догӀаргда аьнна, из чӀоагӀа боккха маьл ба, чӀоагӀа боккха кхаъ ба. Но амма бакъда тхьовра вай аьннача тайпара, Дала къоабалдаь дӀаийцачул тӀехьагӀа да из. Дала къоабалдаь, уж дерригаш дӀаийца ялсмален чу вайна гӀала ягӀача а, во хӀамаш совдоале махьшаре, Дала гешт ца дой, шафаӀат ца хуле, жожагӀате вахийтарлу. ТӀаккха жожагӀате воде а ца воде, иман чухьа долаш дӀакхалха бусалба саг ма цкъа цу жожагӀатера араваргва, цул тӀехьагӀа даим вечный йолаш йола ялсмале хургья, ялсмале чӀоагӀа йоккха паргӀато я, чӀоагӀа йоккха моттиг я. Цудухьа ялсмале хьаяккха хьажа деза. Но из маьл постоянно яхачун вай дийца маьлаш дарий, тхьовра постоянно большинство цхьа вицвенна ца висача, ши ракаӀат духьа ламаз лорадеш хинна волаш вола саг, лакха вола Дала лоравергва из воча хӀамах яхаш, постоянно аьнна белгалдаьккха цаӀ ма доагӀарий. Но ер гӀала йоагӀа яхаш дар-м цкъа хьадича а Дала из цунна духьал хьалуш бола маьл ба. ТӀаккха цунна ха хулаш йола ха я, езагӀа йола ха я, ши ха йола духьа ламаза. Малх хьалайбелча ха хул цун. Масала, вай расписани хулий ламаза, малх сатассар, малх кхетар аьнна. Вот из малх кхетар аьнна хьаэттачул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза ха дӀайоал-кх, хӀанз кхоана Ӏуйра ламаза ха, масала, 7 часов 16 минут дӀайоал вай. Цу тӀа 20 минут вай Ӏотехача, масала, ха хул цун. И до 12 часов, 12 часов ха дӀайоал цун. ТӀаккха ха хулаш йола ха фу оал вай цох? 7:40 аьлча ха хул цун, масала. Цул тӀехьагӀа хьаде йиш я из. Но амма бакъда цун эггара езагӀа йолаш йола ха, из малх хьалкхеташ йола Ӏуйра ламаза ха хулаш йола ха я, делкъа ламаза ха хулаш йола ха я, хьа а лоацаш постоянно, нийсса юкъе ха Ӏоекхаш. Четвертый час тӀагахьа ламаз нийслургдолаш дий, хӀана аьлча Ӏуйра ламаз начале ма дий вай, делкъа ламаз середине ма дий вай. Цу юкъе четвертый час тӀагахьа ламаз дац. Духьа ламаз оттаяь ха я из, эггара езагӀа йола ха я из. Укхазахьа малхбуза ламаз ма дий четвертый хана, да. ТӀаккха маьркӀажа ламаз да, да, юкъе пхьера ламаз да, потом Ӏуйкъе ламаз да. ТӀаккха цун эггара езагӀа йолаш йола ха из я, цу хана дича эггара дезагӀа да из. Но амма бакъда тхьовра вай аз хьога аьннача тайпара, цу Ӏуйра ламаза малх кхетар яхаш йола расписани тӀа ха латтача хана, цу 20 минут ӀотӀаетташ хьаде йиш йолаш да из до 12 часов. Лаьца из оагӀув я-кх цун. والله أعلم.